Baryścigacz.pl. Dziś o temacie może nie do końca bliskim naszemu sercu, ale z pewnością bardzo bliskim sercom naszych motocykli, czyli oczywiście o olejach silnikowych. Nie znam drugiego takiego tematu w motocyklowym świadku, który powodowałby tyle dyskusji, sporów i kontrowersji, co właśnie temat olejów silnikowych. Konkurować mógłby z nim chyba tylko temat opon motocyklowych, bo o nich też lubimy sobie mocno podyskutować. Dlatego dziś porcja informacji dotyczących olejów w silnikach motocyklowych. Materiał przygotowaliśmy we współpracy z przedstawicielami marki Castrol, czyli najczęściej wybieranej marki olejowej w Polsce. Olej w silniku motocyklowym ma znacznie cięższe życie niż jego odpowiednik w silniku samochodowym. Jest to podyktowane głównie temperaturami znacznie wyższymi, które wynikają po pierwsze ze smarowania nie tylko silnika, ale też mokrego sprzęgła czy skrzyni biegów. Po drugie wyższy stopień sprężania. Po trzecie, nie pamiętam co. Olej w silniku motocyklowym ma znacznie cięższe życie niż jego odpowiednik w silniku samochodowym, a to głównie za sprawą wyższych temperatur, które wynikają ze znacznie wyższych prędkości obrotowych, podwyższonego stopnia sprężania, a także konieczności dodatkowego chłodzenia mokrego sprzęgła czy skrzyni biegów, no i wreszcie dodatkowego natrysku tegoż oleju na gorące elementy silnika. Czysto hipotetycznie przyjmijmy sobie teraz, że na tej szpilce ustawiamy 5 samochodów osobowych. Tak, wiem, że to głupie, ale spróbujcie sobie tylko wyobrazić, jaki nacisk w takiej sytuacji ta szpilka wywiera na podłoże. 10 ton na 1 cm². I właśnie takie naciski mogą występować pomiędzy współpracującymi elementami silnika, które przed kontaktem chroni tylko cienka warstwa oleju. Olej pełni kilka ważnych funkcji w motocyklu, a nie tylko jedną, jak niektórzy z nas zapewne myślą. Poza podstawową funkcją, jaką jest oczywiście smarowanie, to także uszczelnianie. Tak, właściwe ciśnienie w komorze spalania nie może zostać osiągnięte, dopóki przestrzeni pomiędzy pierścieniami a gładzią cylindra nie wypełni właśnie olej. Dodatkowe chłodzenie poprzez obmywanie rozgrzanych elementów silnika i mowa tutaj również o silnikach chłodzonych cieczą. Chodzi po prostu o dodatkowe dochładzanie niektórych elementów, jak na przykład dolna część tłoka. Utrzymanie silnika w czystości. Olej zbiera zanieczyszczenia, na przykład osady czy różnego typu produkty spalania. No i część z tych zanieczyszczeń zostaje zatrzymana w filtrze oleju, a część z nich, te najdrobniejsze, pozostają w postaci zawiesiny aż do kolejnej wymiany oleju. No i ostatnia, jakże ważna funkcja, mianowicie ochrona smarowanych powierzchni przed korozją, która mogłaby atakować nasz silnik na skutek powstawania kwaśnych produktów spalania, no a także oczywiście wilgoci. Wymianę oleju oczywiście możemy dokonać samodzielnie, ale tylko pod warunkiem, że sprawi nam to przyjemność i da trochę satysfakcji, bo oszczędność finansowa to raczej niewielka. Będziemy potrzebować podstawowej wiedzy, na przykład książki serwisowej, podstawowych narzędzi, na przykład takiego klucza do filtra oleju, chociaż bez niego też można się obejść swoimi sposobami. No i oczywiście przede wszystkim dobrych chęci. Tylko jak już wymienicie sobie taki olej samodzielnie, to pamiętajcie, żeby zadbać o środowisko. Taki zużyty olej najlepiej oddać gdzieś do jakiegoś pobliskiego warsztatu. Chłopaki pewnie nie odmówią Wam przyjęcia. Nie odmówicie, nie? Nie ma sprawy. A jeśli już mowa o wymianach oleju, to warto tutaj wspomnieć o opracowanej niedawno przez Castrola technologii NextCell, która pozwala skrócić czas wymiany oleju i filtra nawet do 90 sekund. No, zasada jest bardzo prosta. Olej i filtr znajdują się w specjalnej kasecie, którą po prostu wyjmujemy i wkładamy w jej miejsce nową. Pierwszym pojazdem, który utrzyma ten system, będzie nowy Aston Martin, ale niewykluczone, że w przyszłości taka technologia trafi również do motocykli. Producenci motocykli dla konkretnych modeli zalecają stosowanie oleju o określonej marce i ściśle określonych parametrach. I o ile tych parametrów musimy
bezwzględnie przestrzegać, to markę oleju, który wlejemy do naszego motocykla, możemy oczywiście sobie dowolnie, samodzielnie wybierać. I tutaj w poszukiwaniu właściwego oleju pomogą nam oznaczenia i symbole na etykiecie, którą znajdziecie zawsze na opakowaniu oleju. Temat jest na tyle złożony, że nie chciałbym go teraz uprościć na potrzeby filmu. Wolę odesłać Was do obszernego artykułu, który znajdziecie u nas na castrolścigacz.pl. Link bezpośrednio pod tym filmem. Pamiętajcie, że olej przeznaczony do dwusuwów oznaczonych takim symbolem 2T to kompletnie inny produkt niż oleje przeznaczone do 4 suwów i niech nikomu nawet nie przyjdzie do głowy, żeby kiedykolwiek zastosować te oleje zamiennie. Olej w dwusuwie ma przecież inne zadania niż ten w czterosuwie. Musi łatwo mieszać się z paliwem, no i przede wszystkim pracuje w układzie otwartym, co oznacza, że chwilę po tym, jak już spełni swoje zadanie, zostaje spalony razem z paliwem, w przeciwieństwie do oleju w czterosuwie, który musi później pracować jeszcze przez kolejne tysiące kilometrów. I to właśnie z tego faktu wynikają te ogromne różnice w budowie chemicznej olejów w dwu- i w czterosuwach. Olej motocyklowy i samochodowy to oczywiście też dwie zupełnie różne rzeczy. W przytłaczającej większości przypadków w motocyklu olej smaruje nie tylko silnik, ale też skrzynię biegów i sprzęgło. No i to właśnie o to sprzęgło przede wszystkim się rozchodzi, bo w nim olej nie może utrudniać nam przenoszenia momentu obrotowego, a gdyby miał tyle modyfikatorów tarcia, co ten samochodowy, no to powodowałby nam ciągłe ślizganie się sprzęgła, a tego przecież nie chcemy. Na koniec prawdziwy hit wszelkich forumowych dyskusji, czyli wymieniać olej na wiosnę czy przed zimą. Ja tutaj, chcąc uniknąć lawiny hejtu w komentarzach, z góry powiem, że nie chcę Wam narzucać żadnej z tych opcji. Mogę tylko powiedzieć, jak robię ja sam. Ja widzę dwa argumenty za wymianą oleju po zakończeniu sezonu. Po pierwsze, taki przepracowany olej, który przez cały sezon zbiera zanieczyszczenia z naszego silnika i neutralizuje kwaśne związki, traci swoją zasadowość i przez zimę mógłby mieć na nasz silnik w jakiś sposób negatywny wpływ. Przynajmniej tak to sobie wyobrażam. Po drugie, i ten powód troszeczkę bardziej prosty, mianowicie kolejki w warsztatach. Wiosną zawsze jest kompletny Armagedon, a teraz przed zimą w warsztacie, co zresztą widać za moimi plecami, jest troszeczkę spokojniej. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że temat olejowy to temat rzeka i moglibyśmy sobie o tych olejach dyskutować jeszcze chyba nawet godzinami, ale wtedy ten film trwałby zbyt długo. Dajcie znać, czy coś z przedstawionych faktów Was zaskoczyło, a być może z czymś się nie zgadzacie, no a może macie pomysły na kolejne olejowe filmy. Chętnie podejmiemy wyzwanie.